Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тавар ҫаврӑнӑшӗ ӳснӗ, ҫут ҫанталӑк газӗшӗн вара парӑм пур. Улатӑрсем иртнӗ ҫула пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫул-йӗр правилисене аса илтерсе Тӑван радио ҫул-йӗр автоинспекцийӗпе пӗрле Тӑван патруль акци пуҫарса янӑ. Ӗҫре те, спортра та маттур. Ҫӗрпӳ районӗнчи Хурӑнвар ялӗнче пурӑнакансем йӗлтӗр сырса ӑмӑртрӗҫ. Пӗлтӗр Улатӑр районӗнче тавар ҫаврӑнӑшӗ ӳснӗ. Ытти муниципалитетсемпе танлаштарсан вӑл тӑваттӑмӗш вырӑнта. Ҫынсен ӗҫ укҫи те хӑпарнӑ. Ял хуҫалӑх таварне сутассипе те районта курӑмлӑ ӗҫленӗ. 2017 ҫулта 842 миллион тенкӗлӗх тавар туса илнӗ. Вырӑнти хуҫалӑхсемпе предприятисем мӗнлерех ӗҫленине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев экономикӑри, социаллӑ пурнӑҫри кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ май хакларӗ. Районти ҫӗр ӗҫченӗсем патшалӑх пулӑшӑвне 27 миллион тенкӗлӗх тивӗҫнӗ. Хальхи вӑхӑтра районта ҫӗнӗ инвесторсем ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал районта тӑватӑ инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Вӗсен пӗтӗмӗшле калӑпӑшӗ 31 миллион тенкӗпе танлашать. 2017 ҫулта пурӗ 7000 гектар усӑ курман ҫӗрсене шута илнӗ. Вӗсенчен 2500 гектар ӗҫе кӗртнӗ. Кӑҫал та ҫакӑн чухлӗ ҫӗр тирпейлесе акса хӑварма палӑртнӑ. Ҫул-йӗр ыйтӑвӗ те тимлӗхре. Пӗлтӗр районта 17 ҫухрӑм ҫул юсаса ҫӗнетнӗ. Ҫурт-йӗр тӑвассипе те тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ Улатӑр районӗнче. Ял тӑрӑхне аталантармалли программӑпа пилӗк проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Кӑҫал вара вӗсен шучӗ тӑххӑра ҫитнӗ. Пӗлтӗр районта пурӑнакан 5000 ытла ҫын социаллӑ пулӑшу илнӗ. Халӑха пулӑшу кӳме хыснаран 77 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Бюджетри кашни тенкӗ шутра. Районта ӗҫ укҫине конвертпа пани сисӗнет, палӑртрӗ республикӑри финанс министрӗн ҫумӗ Фарида Муратова. Предприятисен налук парӑмӗ 5 миллион тенке ҫитнӗ. Организацисемпе заводсем муниципалитет пурлӑхне тара тытнӑ парӑм 500 пин тенкӗпе танлашать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Улатӑр хулин аталанӑвӗпе те паллашрӗ. Муниципалитетӑн ҫут ҫанталӑк газӗшӗн пухӑннӑ парӑма ҫитес вӑхӑтра парса татмалла. Строительство тытӑмӗ те уксахлать. Ҫурт-йӗр хӑпартассипе тӑрӑшарах ӗҫлемелле. Ҫамрӑк ӑру муниципалитетра пурӑнма юлтӑр тесе меллӗ условисем йӗркелемелле. Республика Пуҫлӑхӗ Улатӑр хулинчи влаҫ умне ҫакӑн пек тӗллев лартрӗ. Раҫҫей Президенчӗн суйлав кампанийӗн чи яваплӑ тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Суйлава саккунпа килӗшӳллӗн тӗрӗс те уҫҫӑн ирттересси халӗ пӗрремӗш вырӑнта тӑрать. Президент пулас текен кандидатсем тата вӗсен шаннӑ ҫыннисем сасӑлав кунӗнче сӑнавҫӑра тӑрӑшма кӑмӑл тӑвакансемпе тӗл пулаҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Чӑваш Енре пин ытла суйлав участокӗ ӗҫлӗ. Вӗсенче кашнинчех сӑнавҫӑсем пулаҫҫӗ. Раҫҫейре пурӑнакан 18 ҫула ҫитнӗ кашни ҫын кӑмӑл пулсан ҫак ӗҫе хутшӑнма пултарать. Хальхи вӑхӑтра Раҫҫей общество штабӗнче кун пеккисен шучӗ 144 пин ҫын. Сӑнавҫӑсен регистрацийӗ сасӑлавччен виҫӗ кун маларах вӗҫленет. Тӗслӗхрен, Владимир Путин кандидатӑн кашни сасӑлав вырӑнӗнче виҫшер сӑнавҫӑ пулӗ. Паян эпир хамӑр представительсене ал пусса документсем патӑмӑр. Ҫак документсемпе килӗшӳллӗн икӗ ҫынни пӑхса тӑракансем пулаҫҫӗ ӗнтӗ, вӗсем общественный наблюдательсем тетпӗр. Теприсем, тепри ӗнтӗ, виҫҫӗмӗшӗ, вӑл суйлавра хутшӑнса хӑйӗн сассине те пама пултарать. Сасӑ ун ҫук, анчах та канашлу сассипе усӑ курма пултарать. Эпир сӗнсе каласшӑн, ытти штабсене те ҫавӑн пекех хӑйӗнсен пӑхса тӑракансене документсем парса суйлава хутшӑнтарасса шанатпӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров. Тӑван радио ҫул-йӗр автоинспекципе пӗрле пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Тӑван патруль акци пуҫарса янӑ. Ун вӑхӑтӗнче руль умӗнче ларакансене ҫутакан жилетсем валеҫеҫҫӗ. Паян Шупашкарти база тӑкӑрлӑкне вӑхӑтра ҫитнӗ пӗрремӗш пилӗк автомашина хуҫисене парнесем лекрӗҫ. Ыттисем те пуш алӑпа каймарӗҫ, вӗсене валли йӑпанмалӑх парнесем пулчӗҫ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗ малти вырӑнта. Ҫавӑнпа та кулленех тухса тӑракан саккунсенчи улшӑнусене яланах асра тытмалла. Акӑ пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен тӗттӗм вӑхӑтра автомашинӑран тухрӑр пулсан ҫутӑ тавӑракан жилет тӑхӑнма хистекен йышӑну вӑя кӗрет. Вӗсене трасса ҫинче чарӑнтӑр пулсан е техника ҫӗмӗрӗлчӗ пулсан автомашинӑран тухсанах тӑхӑнса ямалла. Хальлӗхе ҫул-йӗр инспекторӗсем тӗрӗсленӗ чух жилета курмарӗҫ пулсан асӑрхаттараҫҫӗ ҫеҫ-ха. Анчах та куншӑн водительсен те шутламалла, мӗншӗн тесен ҫын пурнӑҫӗнчен хакли нимӗн те ҫук. Паян ҫутатакан жилета пилӗк водитель илчӗ. Вӗсен йышӗнче Олег Михайлов та. Эпӗ ӗнтӗ руль умӗнче 20 ытла ҫул ӗнтӗ ҫӳретӗп. Ҫак жилетсем питӗ кирлӗ япала тесе шутлатӑп. Радио ҫӳресе пан, радио хумсем ҫинче, ҫӗрте виҫҫӗ хум ҫинче, Чӑваш наци радио ҫинче ҫак акци пирки илтрӗм. Ҫура ҫӳрекенсем, велосипедпа ярӑнакансем тӑрӑш ҫак жилет тӑхӑнмалла пулать ӗнтӗ малашне. Акци малалла пырать. Пуҫару ҫинчен тӗплӗнрех тата ҫитес вӑхӑтри парнесене ӑҫта валеҫни ҫинчен тӑван радио хумӗсем ҫинче пӗлме май пулӗ. Хӑвӑрпа пӗрле автомашина докуменчӗсене илме ҫеҫ ан манӑр. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Борис Андреев. Кашни халӑхӑн хӑйӗн чӗлхи, йӑли-йӗркисем, тумтирӗ тата, паллах, юратнӑ апат-ҫимӗҫӗ пур. Ҫул ҫӳреме кӑмӑллакансем пӗр-пӗр ҫӗнӗ вырӑна ҫитсен унти апата тутанса пӑхма тӑрӑшаҫҫӗ. Раҫҫей шайӗнчи пӗр телеканал вара куракана тӗнчери халӑхсен апат-ҫимӗҫӗпе паллаштарас тесе ятарлӑ кӑларӑм йӗркеленӗ. Ҫак кунсенче Джон Уоррен ертсе пыракан пултарулӑх ушкӑнӗ Чӑваш Ене килсе ҫитрӗ. НТВ телеканал 5 ҫул каялла «Ҫӳретпӗр те, ҫиетпӗр те» проект пуҫарнӑ. Ҫак тапхӑрта тӗнчери нумай ҫӗршыва ҫитсе килнӗ ӑна хатӗрлекенсем. Паллах, Раҫҫейри халӑхсен культурипе те, апат-ҫимӗҫӗпе те нумай паллаштарнӑ. Чӑваш Енре пултарулӑх ушкӑнӗ 4 кун пурӑнать. Пирвай хӑнасем Атӑл ҫинче ярӑннӑ, наци тата трактор музейӗсене ҫитсе курнӑ, Амазони этнокомплекспа паллашнӑ. Паллах, телепередачӑн тӗп тӗллевне те манса кайман. Анчах чӑвашсен хӑш апатне хатӗрлесе тутанса пӑхни хальлӗхе вӑрттӑнлӑх. Ун пирки телекӑларӑмра кӑна пӗлме пулӗ. Проект авторӗ Джон Уоррен акӑлчан ҫынни. Вырӑсла вара питӗ таса та яка калаҫать. Ҫынсем хӑйсен йӑли-йӗркине, ҫӗршывне, унта пурӑнакан халӑхсен культурине питӗ сахал пӗлни хистенӗ иккен ӑна ҫак кӑларӑма тума. Халӗ вара чӑвашсем ҫинчен те тӗнчене пӗлтерме тӗллев лартрӑм, тет Джон. Календарьпе ҫуркунне 13 кун каяллах ҫитнӗ. Анчах урамра хӗртсе ӑшӑтма пуҫламан-ха. Аслӑ шкулсенче вӗренекенсемшӗн вара ку чӑрмав мар. Ҫамрӑксем хӑйсен юратнӑ ҫуркунни пур. Чӑваш патшалӑх университетӗнче студентсен ҫуркунни фестиваль пуҫланчӗ те ӗнтӗ. Пурнӑҫ таппипе тан пыракан ҫивӗч шухӑшсем, кӑсӑклӑ ташӑ-юрӑ, капӑр тумсен куравӗ. Студентсен ҫуркуннинче кашни факультет пур енлӗн тӗлӗнтерме тӑрӑшать. Чи пӗлтерӗшлӗ пултарулӑх конкурсне яш-кӗрӗм вӑтамран 3 уйӑх хатӗрленет. Пӗтӗмпе Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче 8 ушкӑн хӑй пултарулӑхне кӑтартӗ. Чӑваш Ен наци телекуравӗнче кашни концерт пирки ытлари тата эрнекунсерен тӗплӗн пӗлме май пулӗ. Пӗрремӗш концерт пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗнче 18 сехетре иртӗ. Сцена ҫине физикӑпа математика, филологипе журналистика, ют чӗлхесен тата искусство факультечӗн хастарӗсем тухӗҫ. Юлашки концерт акан 9-мӗшӗнче пулать. Хӑйсен пултарулӑхне пулас тухтӑрсем, химиксемпе фармацевтсем тата психологсем кӑтартӗҫ. Чи лайӑх номерсене гала-концертра ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче курма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Борис Андреев. Ҫӗрпӳ районӗнчи Хурӑнвар ҫыннисем йӗлме йӗлтӗр уссине аван пӗлеҫҫӗ. Сывлӑха та ҫирӗплетет, кӑмӑл-туйӑма та ҫӗклет. Пысӑк йышпа пӗрле йӗлтӗр сырса тухсан вара чӑн-чӑн спорт уяв пулать. Ҫак ырӑ йӑлана хурӑнварсем кӑҫал та малалла тӑсрӗҫ. Виҫҫӗмӗш ҫул ирттереҫҫӗ Хурӑнварти йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑртӑва. Ҫулленех тӗрлӗ ҫӗнӗлӗх шутласа кӑлараҫҫӗ кунта. Кӑҫал акӑ сунарҫӑсен йӗлтӗрне сырса ятарлӑ ҫула чупса тухасси. Патаксемсӗр алӑпа ҫеҫ пулӑшса пырса сарлака йӗлтӗрсем ҫинче шайлашу тытса тӑма питӗ йывӑр иккен. Ҫак ӑмӑртӑва кашни ялтан пӗрер ҫын хутшӑнать. Кӑҫал Тулпайкассем малта пулчӗҫ. Эпир Хурӑнвар ҫыннисем каждый ҫул соревновани ирттеретпӗр. Лыжный соревновани хатӗрлетпӗр ачасем валли ытларах. Ваттисем те чупаҫҫӗ. Пире халь кӑҫал халӑх пуҫтарӑнса пырать. Каждый ҫулах нумайтарах нумайтарах пуҫтарӑнса пырать. Пире хаваслӑ, лайӑх. Иккӗмӗш старта чи пӗчӗккисем тухрӗҫ. Вӗсен 300 метр парӑнтармалла. Пуринчен малтан Викӑпа Кира финиша ҫитрӗҫ. Пӗр ҫухрӑм вӑрӑмӑш ҫула шкул ачисен йышӗнчен чи лайӑх вӑхӑт Мария Савельева та Илья Андреев кӑтартрӗҫ. Малалла старта аслӑраххисем тухрӗҫ. Кунта вара ҫӗнтерекен те, юлашки ҫитекен те ҫук. Туслӑх малти вырӑнта. Паян хӗрарӑмсен ячӗпе, саккӑрмаш ячӗпе кашни ҫул соревнованисем ирттереҫҫӗ. Эпир те кӑҫал хутшӑнтӑмӑр мӑшӑрпала. Чупса тухнӑ хыҫҫӑн чей ӗҫетпӗр, ӑшӑнатпӑр. Питӗ лайӑх организаци тунӑ. Чай та пур, апат-ҫимӗҫ те пур, халӑхӗсем те нумай, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Медальсемпе тата асӑнмалӑх парнесемпе чи хӑвӑрт чупса тухакансене ҫеҫ мар, чи пӗчӗк Анна Павловӑна тата чи аслӑ Геннадий Еронова старта тухнӑшӑн чысларӗҫ. Кашнинех вӗри чейпе тата хура тул пӑттипе сӑйларӗҫ. Уҫӑ сывлӑшра ял-йышпа, тус-тӑвансемпе салтак пӑтти те чи пылак апатран тутлӑрах. Республика кӑларӑм Валентина Кустова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.